Si, esaki ta un kos ku mi ta hasiendo kaba 3 aña. Ya, aangezien mi tambe tabata un joven di Jong Bonaire, mi tambe pasa den dje tambe. Dus nan a punti mi si dor di mi trabou, nan a punti mi si mi por bin pasa un dia ku nan. Aki nos a bini nos kuater, anto nos a bin hasi algun ehersisio. Esaki ta djis echt letterlijk pa nos take nan to the not the next level. Ke men pa nan saka algu den nan mes ku nan mes no ta sa ku nan ta tin. Ke men pa si nan haña nan den un situashon hopi difísil, ku nan por kon bringa dor di dje anto yega kaminda nan tin yega. Kore kon ta e toke despliegue di nan, kon ta e aktuashon, nan performance, kon ta bin? Mane, kompará ku e gruponan anterior, mi tin ku bisa e grupo ku mas chikitu den e sentido di físikamente, ook den edat tambe, pero lokual ku mi mirando den nan si hopi, hopi, hopi bon, fuerte, komo un team nan traha, anto bo mira ku nan no ta give up, entonces e hopi importante pa mi, anto mi gosando esei di nan awe. E mensahe ta kual besito laga pa nan ahorita kada bia ku bo tin chance, train algu duru, hasi algu, pa asina ora bo yega den momento difísil, bo por saka bo mes. Si, no ta solamente físikamente, pero mentalmente tambe. E bai ta den bo bida profeshonal tambe na trabou, semper lo bo yega un momento ku bo bai tin algu difísil dilanti bo, anto bo tin ku gewoon bringa pas'é, anto yega mi bo tin ku yega. Bo sa nan mena wara di Marechaussee sigur, bo sa kada bia bo ta haña bo tambe ku entrenamentu nan hopi duru i fuerte. Si, sowieso nos tin 5 bes pa aña nos tin training hopi fuerte ku nos tambe tin ku kumpli na dje, pero tambe nos tin diferente obstákulo den nos trabou tambe ku nos tin ku ta mentalmente fuerte p'e, anto esaki ta gewoon un pida di dje, nos bisa. I bo ta mirando ku tin talento nan por ta pa servisio militar despues ora ku nan tin edat ku ta rekerí? Si, sowieso tin un par di nan ku a sorprendé mi hopi awe, anto nan tin e guts, laga nos bisa, ègt pa hasi e kosnan, no tin miedu, anto esei ta un kos ku mi lo kere nan lo por hasi sigur despues. E mensahe final na tur e mayornan ku ya a laga nan yu bin Jong Bonaire pa bo mira tòg e loke nan a paga, loke nan ta e benefisio di e muchanan ta hopi ta loke nan ta haña komo konosementu. Si, sowieso e mos un tiki difísil, un tiki fuerte, pero na final bo lo mira e fruta di dje tambe ku nan a mira, ah no, mi por tòg, mi por algu extra ku mi no ta sa ku mi ta por. Esei ta e mensahe.